Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yenɣa-yaɣ ccwal akk ad Ṛebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Ṛebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akk ad Ṛebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, d axeddam deg la cité, yettrusu aṭabelyi, iɛuss akk akartyi. Iɛuss akk akartyi. Ḥuda tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Mimbiḥ, ad yaḥur yal ala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Tixer kan, tixer a Mḥend. Mḥiḥi d Tubbit i yebɣa, ssnen ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ Tubbit. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Allah, Allah! Asen-qqareɣ ur d-ttawit ara isebbaḍen-agi iquranen, wigi d iɣsan, mačči d isebbaḍen. Ruḥ tura txedmeḍ lɣaci am wigi. Ha, ara ɛyiɣ, wagi ad d-awiɣ deg ssmana. A Lḥus. A Mhan. Ad k-iɛin Ṛebbi, ncallah. D acu k-yuɣen? Nniɣ-ak ur thennaɣ ara, a Lḥusin. Acu k-yuɣen? Awah, ur gerrzeɣ ara, a Lḥusin, Allah ma gerrzeɣ, xaṭi. Acu k-yuɣen? Hada ḥku-yi-d. Widak ccwal-nni kan, tinna kan i yedwiren kan, tinna kan d aya. Ya. Yessufer-iyi Mḥend, yessufeɣ-iyi-d legwaṭra. Ad Mḥend inɣa-k, nɣan yiwwas. Wa xaṭi, ur qebbleɣ ara ad kecmeɣ s axxam, kma yebda tekker les bagarres nekk d Ḥlima. Ay d-hedreɣ ɣef Mḥend, d acu i teɛni Mḥend nekki? Kul yiwen s wexxam-is a Lḥusin, kul yiwen s wexxam-is. Acu ad t-id-igren ihi ɣur-k ihi? Teẓriḍ acu ad ak-iniɣ? Mačči ad d-ikker wuccen ad yernu izem. Ih, d acu-t, d acu-t? Xer kan a Lḥusin, Ḥlima, atan yif-ik Mḥend, Mḥend d argaz, Mḥend ixemm aya, yuɣ-d aya, ifneɛ aya, yettawi tameṭṭut-is di ṭumubil. Wagi ay yeskuffer, ur zmireɣ ara i wannect-agi, ilaq ad jemɛeɣ la cité, ad s-nehder fell-as. Ad ten-likidiɣ syagi plus vite possible. Tura ma ttwaliɣ nekkini dɣa ma yettɛeddi s tkeṛṛust-is ad ittbeddil ikustimen d izegzawen, iqehwiyen, iberkanen, ilaq ad ten-nessufeɣ deg ṣababṭma. Ilaq ad iruḥ, ilaq ad iruḥ. Akka. Ad uɣaleɣ akka cwiya ad d-zziɣ, sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel dihin. Ddu d yiman-ik. Ma telliḍ yid-i, kullec ad yefru. Tullas akk ad ttrusunt akk ayen lɛali. Ma d nekkini, leɛmer i d-tuɣemt taɣawsa yelhan. Ɛni tif-iyi Ḥuriya ɣilas n cordonnier? Ulac wi kem-yifen. Leɛnaya Rebbi tixer-iyi. Tura yella ɣur-k baba mačči d lhemm-im i mazal. Sɛant akk la taille, cebḥit akk, ma d nekkini tesɛam-iyi-d akkagi, ah? Mačči akka i kem-id-yesɛan akka, Rebbi i kem-id-ixelqen. Mačči kemm i d-yewwin akka, ṣafi kemmini mačči d yemma. D nekk i d yemma-m, d nekk i kem-id-yesɛan. Lumeɛna annect-agi mačči deg ufus-iw i yella, Sidi Rebbi ameɛzuz i kem-id-ixelqen akka. Sebḥan, merḥba s tukci Rebbi. Lameɛna ẓriɣ sya d tasawent ad ttmakiyiɣ, u ad iffeɣ akk tizyiwin. Ha. Ttmakiyiɣ. Ad d-baneɣ s lbid akka. Ihwa-yam kan tettarraḍ s ul-im. Annaɣ yemma, mselxir fell-i awal. Ah, ctek akk jreg-ik lan qadum. D acu i k-id-dexlen keččini? Yax ɣef qadum-iw i igerrez, mačči ɣef qadum-nni. Uqel kan udem-im yuɣal ḥedd i ddwan. Yak ɣef uqadum-iw i igerrez, mačči ɣef uqadum-nni-inek, aya. Azul kan ruḥ sirdit. Nniɣ-am ruḥ sirdit. Aha kan dayen. Wali. texdem akken i s-yehwa. Kemm i s-yeldin allen. Nniɣ-ak dayen, anef-as ad texdem akken i s-yehwa. A yemma, ttafeɣ ara ɣur-m 50000? Ya waxi dduna. Ya qadum izinzer-nni aberkan yettalin ɣef ibubdan. Efk 50 titiwin, akken i sin ur k-ttwaliɣ ara. Nekk yid-m. Ma tenniḍ a yelli, ur ttarra ara ar wul-im. Ad lwiz i yeknunzen. Tifeḍ akk tiḥdayin. Ih, maquiller ɣef yiman-im, qɛed-it kan. Win i ken-id-yeffɣen. Dagi. Win i ken-id-yeffɣen. Akken ad ruḥeɣ. Rnu, rnu, rnu. Akken ad ruḥeɣ. Ṣaḥit. A yemma. A yemma. بسم الله الرحمن الرحيم. Waman. Arwaḥ, arwaḥ, qqim-d dagi, nekk ad k-xellṣen lqahwa-agi. Ur ḥwaǧeɣ ara lqahwa, ur ttnuzuɣ ara s 3000 franc a Mḥend. Ad tfehmeḍ, ad keččini d yir argaz. Ba, ya wellah, ma teswiḍ 3000-agi a txaṛ. Di leɛnaya Rebbi, acu akka txeddmeḍ akk akka, yewwa uɛebbuḍ-ik fell-i nekkini. Mačči yewwa uɛebbuḍ-iw, terwiḍ-iyi axxam-iw, nniɣ-ak-d a Mḥend, nekk yid-k c'est bon, c'est bon, kul yiwen kan yeqqim deg uxxam-is. Ah, keččini mačči d argaz. D ayagi i zemreɣ ad k-d-iniɣ. Ma terna-k tmeṭṭut-ik, mačči ɣur-i ad d-truḥeḍ. Mačči terna-yi tmeṭṭut-iw, neɣ beɛd fell-i, ma yehda-k Rebbi, xlaṣ, dayen nekk yid-k. Ɛni kul ass la ttnaɣeɣ yid-k, neɣ? Ẓer d acu ad k-d-iniɣ a Mhenna. A Mḥend, siwa lxir ad k-ixdem. Ulac anda ur teddiḍ ara yid-i. Ulac deg wayeg ur k-ɛawneɣ ara. Ulac ssuq ur tekcimeḍ ara yid-i. Ass-agi nekk i yuɣalen d aproblème-inek. Nniɣ-ak beɛd-iyi, beɛd-iyi, ma yehda-k Rebbi, beɛd-iyi. Akka? C'est bon, ɛni bessif ad iliɣ d lǧar-ik, neɣ? Deg Rebbi wer tiliḍ akk d aḥbib tura. Wala ur k-ḥwaǧeɣ ara. Aya mextaf afuḥ. Lmaɛun yerẓen. Aya, tura ẓriɣ belli ṣṣeḥ dderwceɣ. Amḥal qqaren-d yiwen lemtel. Xdem lxir, ad k-yuɣal d ixmir. Ay d-uqiɛ ara lmal, wellah ma rniɣ-as dqiqa dagi. Ay, k-id-afeɣ di lqahwa ad ffɣeɣ. Ruḥ deg Rebbi wer d-tuɣaleḍ akk. Axxam-is ur s-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as amzir, ur d sɛerq, yesɛerq-iyi-tent amek ad tent-id-iniɣ. Kan ad ssiwleɣ i Qasi, ah, ma yesbasi Qasi-agi. Arǧu kan tura. A Qasi! A d acu-t wagi ttṛaǧuɣ i d-livrer d imesmaren ar tura ur d-wwiḍ ara, qrib ay fakken. Ɣawleɣ ciṭṭaḥ a Qasi, akked Rebbi, mačči akka xeddmen medden. Ruḥ, ṣaḥa. Lɛeslama a Dda Lḥusin. Lɛeslama-k a mmi-s n Ḥsen. Yeqqar baba xaḍi-d isebbaḍen-agi. D acu i ten-yuɣen? Qqerṣen. Qqerṣen am baba-k wigi. Iruḥ mi tcekkart ɛni ulac? Ah, yefka-ten-id kan akka. Awla ad tt-id-irumbursi. Ṣaḥit a mmi, ruḥ aḥrec a mmi, aḥrec. La, la. Ata tura, ad yettuɣal wagi tura. Ad yettprovoki dagi, ulac akk iberdan ansa ad iɛeddi, alma yettɛeddi-d zdat-i. Ad iɛeddi d ubrid ufella. Ifka-yas Rebbi zeɛma ad yettzuxxu dagi. A Lḥusin, acu akka k-yuɣen? Astaɣfir weḥd-k dagini, ass-n. Amek ur treffuḍ ara, mḥiḥi, amek ur treffuḍ ara? Argaz iceggeḍ-iyi, yettawi, yettarra, yettbeddil di tkeryas, yakk d icaṭuten. Awer yaweḍ, mačči d netta i ten-ikesben, d baba-s. Netta yettbeddil tikeryas, kečč yettbeddil deg isebbaḍen deg imesmaren. Qqaren medden, ad s-yernu Rebbi. Ayɣer ur yi-teqqareḍ ara ad k-id-yefk Rebbi? Ishel, ishel. Iya, dɛu-d yid-i ad k-d-yefk Rebbi. Ad k-yernu Rebbi iqaciren, ad k-yernu Rebbi imesmaren, ad k-yernu Rebbi isebbaḍen qqerṣen ur ttraḥen. Ini-d amin. Ad k-iǧǧ Rebbi seg wid yettẓemmiren. Nniɣ-ak, ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ, ad tixer i lɣaci. Ama teqqimeḍ akka, wellah ad terkuḍ am imesmaren-agi tesɛiḍ. Wellah ar tura ad akken fell-i, ur ken-ttwaliɣ ara. Ad d-tekkreḍ akka kečč ay temmleḍ. Tel père, tel fils. Ad kan, wagi d 42. Wellah akken ur tas 44. Akka. lkarṭi-agi ad t-rbiḥeɣ, ad t-sxedmeɣ neɣ ad iqɛed. Y'en a marre. Ḥlima. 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 Acu yeḍran akka? Acu yeḍran? Armi d tura ad tkecmeḍ a bu iberdan, a bu izenqan. Akka imir i d-kecmen yergazen s ixxamen-nsen a Ḥlima. Irgazen? Dɣa tḥesbeḍ iman-ik d argaz ad thedreḍ ɣef yergazen? Nekk ur teẓriḍ acu xeddmen yergazen i yixxamen-nsen, d acu ttaɣen i tlawin-nsen, ad tḥeqreḍ iman-ik, awal ur k-id-yettali ara. Acu kem-yuɣen akka a Ḥlima? Atan telliḍ terbiḍ abrid, d acu yeḍran? Ruḥ ad twaliḍ, twaliḍ acu ttaɣen yergazen, acu ttawin tkaduten i tlawin-nsen. Nekk ur zmireɣ ara i tkaduten a Ḥlima ya Ɛziz. Nekk uɣeɣ-am-id yiwet lḥaǧa di ddunit-im, yiwen ur yezmir ad tt-id-yaɣ i tmeṭṭut-is, uɣeɣ-am-id tayri, fkiɣ-am tayri a Ḥlima. Ur ḥwaǧeɣ ara deg tayri n wawal, leḥmala n wawal ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Ayu, ayu yemma, wagi taqsiṭ-agi d taqsiṭ n Mḥend. Mḥend i yexdem taqsiṭ-agi, a Ḥlima. Nekk ad twaliḍ acu s-d-yuɣ i tmeṭṭut-is. Ḥlima, d ayen. Walaɣ-ten, walaɣ-ten kan, ṣṣut iḥbes-iyi, ggumaɣ ad neṭqeɣ. Ur ttru ara, mimi kan ttru, a Ḥlima. Ttru, ttru, acu yeḍran ad yefreḥ Mḥend. Keččini, tamacwart bexlul ma ḍrit i tuɣu. D ayen ur zmireɣ ara, waɛeɣ ara, ya Ɛziz. Ḍebber aqerruy-ik. Yella ẓid bla ḥemmleɣ-kem jusqu'à la mort. Ḍebber aqerruy-ik, ula d nekk ḥwaǧeɣ ciṭṭaḥ lehna, ḥwaǧeɣ ad yi-tesferḥeḍ. Ur ttru ara, akked Rebbi ur zmireɣ ara i imeṭṭawen i terwiḥt. Teẓriḍ, à partir n wass-agi, a Ḥlima, ad rseɣ lmask, ad rnuɣ lkask, ad ttɛerriɣ, ad ttkidnapiɣ, kullec ad xedmeɣ, a Ḥlima. Ad m-d-awiɣ ayen tebɣiḍ, a Ḥlima. D'accord? Ad m-d-awiɣ, ur keččem ara aɣbel tura, a Ḥlima, agad Rebbi, ur ttru ara. Ur ttru ara, ya Ɛziz. Akka, mi nekkini ur supportiɣ ara imeṭṭawen, a Ḥlima. Neɣ ya Ɛziz, awi-d tura, čča, taɛebbuḍt-iw atan ad tettniẓẓif. Ad k-tesseḥmu. Aḥaru. Ad iḥreq iẓerman-ik, ad k-tesḥerqeḍ taɛebbuḍt-iw. A Ḥlima, leɛnaya, ma xerbeḍ lmacakil, a Ḥlima. Wellah, wellah ma iɛedda-yak dagi. Ruḥ ad tesseḥmuḍ iman-ik. A Ḥlima, a Ḥlima ɛzizen. Ḥlima. Mḥend yexdem taqsiṭ-agi, Mḥend d Hniya, ad sen-wteɣ s yiwen n lku. Ad ten-ssufɣeɣ akk ɣer tima, ad xedmeɣ anejmuɛ fell-asen, ad d-ssuffɣeɣ akarti merra, ad sen-hedreɣ, ad ten-likidiɣ syagi. Ah oui, terwiḍ-iyi axxam-iw, tuzzenzeḍ akk axxam-iw, akka Mḥend, akka. Axxam ur d-tas ara, Mḥend. Ala, wellah ma tehwa-yi-d. Ur zmireɣ ara. Awah. Yella wacu k-yuɣen ass-agi ur teɛǧibeḍ ara? Aya wellah, lukan d-ḥkuɣ ad twehmeḍ. Ṣṣbeḥ-agi di lqahwa, Mhenna, ur ẓriɣ ara d acu t-yuɣen. Ẓriɣ lukan mačči d aṭṭef i ṭṭfeɣ kan ciṭuḥ iman-iw, swa ad s-d-kkseɣ aqerru-s, neɣ ad t-id-qelɛeɣ. Awah, hada lekdeb. Nniɣ-ak, yella wacu s-txedmeḍ, neɣ ma ulac ixeddem ara tiyitiwin am tigad-agi. Wellah ma yella wacu s-xedmeɣ. Yernu kemmini teẓriḍ belli ur zmireɣ ara ad s-xedmeɣ i Mhenna. Acu kan, wayen i yi-yeswehmen mi d-yenna kečč i d aproblem-inu. Ah, ẓriɣ. Fehmeɣ tura. Imi teẓriḍ ahat ara nini. Nniɣ-ak, tikkelt-nni iɛeddan truḥ-d ar ɣur-i, teqqim dagi, ruḥeɣ ddmeɣ-d akk ayen akken ad ttzuxxuɣ ula d nekkini. Ddmeɣ-d akk ayen akken i yi-d-tewwiḍ, tiqendyar-nni, les cadeaux-nni, sneɛteɣ-as, nniɣ-as Mḥend ur yi-yeǧǧi ara akk acu ara ḥwiǧeɣ. Kulci yettawi-yi-t-id. Ihi ad tafeḍ si tismin, truḥ tekker-as deg uxxam. Ula d kemmini, d acu kem-yewwin ad tessekneḍ ayen i m-d-uɣeɣ? Dayen, yewwi-yi zzux, ferḥeɣ. Ihi ass-nniḍen ur ttzuxxu ara. Ayen i m-d-uɣeɣ jmeɛ-it kan i yiman-im. Ẓriɣ Mhenna, ulac deg-s, wellah ar d lmesxera. Tili mačči d nekk ad iruḥ ad yennaɣ akked tmeṭṭut-is. Ḥlima. Ɛeslama. Ça va? I kemmini? Ça va pas nekkini. Acu kem-yuɣen? Ah, nekk yuɣen Mhenna, ça va pas. D lxir kan. D lxir kan. Kent twaliḍ iḍelli kecmeɣ ɣer Hniya. Ufiɣ ala ikaduten sufella n ṭṭabla. Lwerd. Nniɣ-as lukan d-yewwi umkan-ik Mḥend-inu. Yeffeɣ-d wul-iw si tiṭ-iw. Ẓriɣ yewweḍ leɛṭer. Ssideɣ-d bwaṭ-nni si ttriḥ-id win akken ɣlayen. Ma nniɣ-am yeffeɣ-d wul-iw, yeffeɣ-d wul-iw. Twalaḍ, ula d nekk yeffeɣ-d wul-iw. Yerna akken sliɣ yerra-tt-id merra d ddheb. Iceṭṭiḍen, isebbaḍen, ddewbat, tiwdemya. Mačči am nekkini. Twalaḍ ileqqem-nni telsa. Nniɣ-as ma n ddheb, tenna-k n ddheb. Ɛni ala kemmi, ma nekk ur rbiḥeɣ ara. Nniɣ-am, henni-yi tesɛa zzher. Tuɣ Mḥend, d argaz icebḥen. Tuɣ argaz ur tuklal. Wellah ma tuklal-it. Ameɛna akka, acu ad txedmeḍ? Yerna am d-iniɣ ṣṣeḥ, d yemma-s i yelḥan fell-as, d taḍeggalt-is i yelḥan fell-as. Yemma-s n Hniya, bac akken ad tt-yaɣ. Tagi teǧhed tḥanut-is. Ad tafeḍ asmi akken i tt-yuɣ. Ula d afraẓ ur tt-yefriẓ ara. Acu ara txedmeḍ? Tesɛa zzher, mačči am nekkni. Akken qqaren, yettak Rebbi irden i yir tuɣmas. Wellah ar akken yettak Rebbi irden i yir tuɣmas, acu ara nexdem? Ẓer acu am d-iniɣ, kemmini tuɣeḍ Lḥusin, nekk uɣeɣ Mhenna. Di sin ur lhin ara, ur mɛinen ara. Ǧǧiɣ-am lehna. Ad neṣber kan, acu ara nexdem? Ruḥ d wayeḍ. A Mhenna! Mhenna! Iyya kan, iyya. Arwaḥ, arwaḥ a Mhenna, arwaḥ. Anaɣ a Mḥend, ayan. I tura ur tezmireḍ ara ad d-tedhuḍ kan d yiman-ik? Af acu a Mḥend, af acu? Acu ay d-tessawaleḍ? Acu-tt lhedra-agi akk a theddreḍ fell-i? Mazal-iken ad tettnaɣem ula deg uxxam fell-i. Annect-agi akk ẓriɣ-t a Mhenna. A terwiḍ-iyi axxam-iw, neɣ ur teɛlimeḍ ara s wannect-agi? Atan tesṭerḍeq-iyi wul-iw, tameṭṭut-iw atan deg waṭer, les problèmes, a terwiḍ-aɣ axxam, neɣ ur teɛlimeḍ ara? Nekk i k-yerwin axxam-ik, kunwi kan ay heddren fell-i. Anaɣ a Mḥend, mačči akken i xeddmen medden a Mḥend. Atan Ḥlima terram-tt tedderwec, atan tessufɣem-iyi leɛqel-iw, neɣ ur teẓriḍ ara? A Ḥlima, icebbeḥ Rebbi, waqila d argaz-im. Qqim kan tranquille, lhi d wexxam-ik, qɛed iman-ik, ur ttaḍsa ara ɣef medden, akarti merra kerhen-k. Atan ad k-t-id-iniɣ ass-agi, wwet aqerruy-ik ar lḥiḍ, yerna ccah wayi, ǧǧiɣ-ak lehna. Lḥif-ik ma d argaz keččini. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Ayɣer ccwal akk ad Rebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac wi s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Rebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akk ad Rebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, taxeddam klasiti, ttrusu aṭabelyi, iɛuss akk akartyi. Iɛuss akk akartyi. Ḥuta tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Mimiḥ, ad yaḥur yan. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Tixer kan, tixer a Mḥend. Ḥiḥi tubbi-tt i yebɣa, ssnen ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbi-t. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala.